nasabitan na kanina. Nasabitan na kanina. Binanatan mo pa? Siyempre. O para bumaon. Para ba na taon? Layo. Oh. Ang laki oh. Tamaw. Yan si Mayan, dalawa. Dalawa. Sige, okay na yan. Lapad, no? Dulo. Utang yan. Laki. Babae oh. Wow. Dapat talaga ibiwas eh, para ibaon talaga eh. Abay na naman tayo, guys. Meron ulit? Laki oh. Grabe. Grabe. Isang Ay, red kilo. tilapia. Isang kilo. Nice one. Red tilapia.